Sakit apa sih? Batuk api, keluar api. Aduh, lu tidur sana. Lu ngajak gua jalan-jalan, gua sakit gak bener lu rawat. Gua sakit berat sih, sakit batuk api. Mau gimana? Aduh, Haikal, ini jam 2 pagi loh. Masa kita di tengah hutan lagi camping, lu suruh gue cari obat apa sih, Kang? Sakit apa sih? Batuk api, keluar api. Aduh, lu tidur sana. Di bagian sini nih. Cepet banget.